uli punyan nyuhé apané malonang? Menékné. Duh, naké jauh. Yén nyak bin téh green tea. Yén téh green tea. Mbi. Ida Betara paling kéné. Cik, cik, cik. Wah, wah. Kurang cangé jegég. Oh. Mata sipit. Cino. Sing jeréng. Ah. Men seken kudu kami demen kencang, cang mulut guyu kan ya. Eh, jak bani sumpah. Tuh, eh, tuh ngubah-ngubah munyi, baru dikembang mertu gengsi. Kencing bedaku. Jadi saya bisa membangun rumah. Terima kasih Klinik Dongkar. Sing marasa karepet batis. Nyem latik. Wah. Karpet alami, Bli. Aduh. Yén kéné unduké ning boleh nyebrang serempet mobil. Wih, Déwa Ratu Agung. Rasa liang tanpa wali duka. Kowe depan déwék lamun udah biji. Napi mahaweneng asapunika? Penontoné saru-saru. Sané jelék ditunjuk. Wénten raris titiang mriki nyat pada mamarehan mriki ring Swecapura, ring Medang Pamulan. Ngiring minakadi Panara Singih, Déwa Ratu Agung. Yén raosang ring sastra, kalintangin pasca. Wibawa, tan wénten sané nyamin. Nika sané mahawinan. I déwék lacur, i déwék belog, nyak lantas cara. Pancoran matatahan batu sing ninggal liang bayu. Sing ada lengsi. Ih, Déwa Ratu Agung tumbén ngatur ngayah. 15 tiban, oh, madan ngikel nih. Tiang uli joh. Uling Kemang Merdo. Aduh. Sebenarnya bejelek mai, so. Dini mula cek gumi luar biasa. Nyak bersatu. Salah satu bumi luar biasa tuh di Pecalang tuh. Gumi linggah pecalang jak lima. Dadi kelian besik nu bin pat. Kéwala luar biasa. Nggih, wénten pantun nakitik. Nyawan caplok toké celepuk, makan kedondong, penglumaran kawan paling oké, tepuk tangan dong. Sira ten tepuk tangan, tunas icang titiang ring idup pang gelem angkuk-angkuk molas lemen. Wéh, bin bonyak kéné, Bu. Tumbén nyaluk udeng ada nang tiban sing nyaluk udeng. Tuni iseng nyobakin apa adané panganggo ngigel makejang kelet. Bin apa to? Bah to saru to. Ha, ampunang énten nggih. Anu ni istri-istri di depan. Anu lanang di belakang. Pinjap yang lucu nih bedik nih. Kedék lantas kakak kakak kakak. Kekek kekek kekek. Kakak kekek kakak kekek. Galir. Dut, kal kala rain belian di Dut. Ramé penontoné, Dut, énggaling kesuangi banci ni, Dut. Nah, apa kal pesu né? Dut, wah, mirip né nu ngalih busung lo modelé. Ah, cek, cek. Hei. Uli ngecek mic. Sajeroning panca yadnya. Ah, kéngkén to. Adi cara celepuk ngindang geningan sini. Jane kadang langsir. Pokoknya bersih. Yén to ciman ngalek cang bisa menyang ngoci. Makué yadnya. Sajeroning raga idup di marcapada dadi né madan jelema. Jelé kelawaning melah. Metu né madan manusa, manusa sing agama sing araning sesana. Mula sesanang cini jani, Dut. Patut ci bisa maturang ayah, ayah atur ci. Déwa yadnyané utama. Nah, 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 nah. Aduh. Pusing banget nih, perlu kino ayan-ayanan nih. Aduh. Ya, lu, lu, apa, lu, oh. Ya, lu cici ulung seken ya, Dut. Bangun, Dut, bangun, Dut, bangun, Dut, bangun, Dut. Wéh, cang biasanya bangun. Sing penting kesial, kesial. Oh, bangun aja. Sing itu. Anak tinggal sini bangun, Dut, bangun, Dut, anak. Penting kesial, kesial. Sing itu kesial, kesial, sareng senirogen itu sing tentuné kesial, kesial. Wéh, sing tentuné. Tundunin. Foto begitu di jalan itu. Ini ada, ada ya. Bahkan tinggal cang ci das amor, ci. Cang das amor. Kéné segerné das amor. Men kéngkén kejadiané ditu. Ditu kan orenon lotor kayu apa? Oké. Sing segen kan duajinya dan itu. Duaji. Hah? Gus Haji. Ci duaji. Oh, Gus Haji. Orenon lotor kayu. Nah, bakal tenang, Gus Haji. Jak tiang jadi ngelotorang kok. Begitu. Nah, nah, Dek, bani meneh, Dek. Linter tuh kayuné. Udah nu linter, Dek. Nggih, tuh. Takut, Ci. Hah? Takut. Sing jujur kan bisa semangat tuh. Begitu aja. Melotor, tok, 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 beriak. Tok, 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 beriak. Sros, tali mentok, tas, ketepis. Wih, hebat, Ci. Apa ngono pis? Matu. Kok namu gede. Hei. Sebenarnya cang menawa kané-kanan sini. Kéngkén. Uling bulan ci bon nasi cau di Betara yang bulan ci. Dumadak-dumadik artiné pandemi yang ngalilang. Sing, man pangénggal makarya dini. Ya jelas. Ci tuni gini mang mapayas pemolas lemu ngerinci menekang nyoh bin mani. Cang bocah madak mati pengidah-idah daerahé. Guminé limang karya. Kéngkén, eh? Cang maan menéking punyan nyoh. Cang matakon ten beli. Kéngkén. Yén cang menék punyan nyoh, apané malonang? Menék né. Hah? Tuh nuli punyan nyohé apané malonang? Menék né. Duh, nak jauh. Ya gitu sih, sing aduh tuh. Beli jeg. Cai sing ora ini malu. Tapi luar biasa dia. Saja. Aduh, luar biasa. Wih, nepukin anak ke pura. Marokat ini pi penyangga. Wih, luar biasa. Apa adané penesoné to? Ané mokoh. Kén peneso mokoh. Kalau peneso go salet cenik. Kok pelih ngayaran to. Coba Gus Ageng ngedané. Oh, apa itu marokat ini? Wédang. Luar biasa. Oné, pergi no niki. Nggih, nggih, nggih. Wédang. Di balé ni muluk lo. Au dong. Mriko, mriko, nggih. Teko kopi. Oné nar kopi, teko Aqua. Oné nar Aqua, teko jajo. Oné jajo, teko nasi kotak. Oné nar boga ampilang. Artinya pelayanan cepat. Ekspres. Ekspres tuh. Adi sing aduh. Tapi luar biasa dini di Panglumaran kawan. Saja. Wih, mau bakti ke pura dunia apa ya? Rantem. Wih. Sing saro, yen Man, muspo ke jeroan. Yen cuma jangan len. Cek luar biasa gebokané tuh. Jenik-jenik aja ke pura. Main yang nenek ke pura, ke pura. Wih, ada dua-dua ke pura. Main dong ke pura. Nen alu datang mau balik Ikatan Cinta. Aing. Mau balik sinetron. Aduh, nak, nek, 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 main ke pura nih. Oh. Wah, kamu ngoyong alu sing ke pura main jejek. Awak cenik sing ke pura kok. Orang cenik saudi kok jangan. Jangan panggil anak kecil, paman, gitu aja. Namaku Sipah, gitu aja. Aing gagah gitu. Saja, Dut. Ngon engar. Ngingatin semedoné dini lén apa adané di kanjakan ngatur banten. Ini apa buin atur-aturan di pura? Saja. Iya, di ku ini pidan. Lén. Di penawang. Cang maro nyeledet ke jeroan. Icek berubah total. Iya, di pidan tua-tuané lén. Soroh, ala muka. Sotong, salak, biu, mana? Gantung. Berubah jani aturan. Jani kan? Soroh pokari ale-ale teh buah. Wih, ket jero mangku di désa cang lén ngatau. Lah, lén aja mangku. Ratu Betara Betari ninggang aturang ale-ale sareng teh gelas. Ini Betara ngrungsang panas dalam ngiring minum larutan sareng kamar cap badak. Ngraos Ida Betara didu. Saya minum dua. Yakult. Yakult aturan. Tuntung sing teh pucuk keton. Pokokane Betara pucuk, pucuk. Yen nyabin teh green tea. Yen teh green tea. Mbi. Ida Betara kata gini. Cik, cik, cik. Wow, wow. Cila sakit. Tapi dini di Panglumaran kawan, luar biasa. Semangat mengajarkan seni budaya Bali. Sangat luar biasa, tepuk tangan. Pokoknya apa nanti orang tepuk tangan. Itu nasi cangcang menurut. Dadi raga nutin zaman, nutin tren, tapi jangan sampai melupakan tradisi yang sudah ada, yaitu seni lan budaya. Betul, hancur. Nah, tapi cang jani dini ngelah tunangan. Ucing ngelah tunangan, Ci. Sangkal cang demen main, nguahi cang main. Jani sing mantep. Nyén to. Nyén. Jeroman griya. Ijo ya dong nah. Cang cak rindu berat. Nyén to. Jeroman griya. Cang lah mesti. Nyén. Sudani. Sudani. Kayak nang lagu lah. Nyén kayak nang lagu. Tunangan cainé apa tunangan cangé? Mesut. Mesut. Tunangan cang lah. Berarti menyoman, nyoman. Jero. Jeroman griya. Jeroman griya, ku sayang padamu. Telah lama tak jumpa denganmu. Jeroman griya, jeroman griya. Di sini aku menunggumu. Jeroman griya, jeroman griya. Ada sudah. Tuh izin ngupas gitu. Menanti dirimu jeroman griya. Iya. Oh Sudani, pandanglah mataku. Senyum manis penuh kasih sayang. Sudani, Sudani. Melalah. Melalah bungut cangé kan beli. Tapi luar biasa. Makanya, Man. Apa? Anak Calonarang ada jam 5, koné harus syukur nih. Jam rino tanggal 27, Mai. 28 ngikel. Nah, artinya kan beli bawa kelo sing mantep kok kita artinya. Oh, mau gending alulan. Sing ngalih tunangan, beli sing lah tunangan ini. Ini sekan apa? Bung lah. Sing ngalih, Bin. Sing nyén asune ada bensik tuh. Nyén. Ditu ada. Ken. Kok itu sih? Isi bos sih dorang. Anak sing bangun duduk ngorangi sibuk. Mecai mau ngomong. Tidak. Marok. Sing ada sih bang orang-orang Siwa apa? Manca bungut ci mau ngomong. Nah, sih orang kamu mitra. Nah, sih cemburu kira-kira. Ah, tapi kan gini, Bli. Artinya Calonarang engal-engal nih. Ini murah. Ada engal-engal di jalan gedé nih. Tabrak motor sih. Aduh. Pokoknya ngalih beli tunangan dini. Cang ngalih tunang. Sing ini sekan, sing ngalih ini anu-anu. Pokoknya milih beli ngalih. Maro ada kejadian lucu di belakang. Kan. Kan matakon ada cang mau kaman uli, pasti uli dini gitu. Bapak, kan ada janda dini, maksudnya kan kelangon gaé. Pasti ngalih janda gitu. Sing bang ngalih janda. Makanya beli do ngalih, do milih ngalih tunangan apa man tunangan apa. Patene cara cang, sing tadi milih. Beli kan nawang. Kéngkén. Yén beli milih sing man kurenan karo kurenan cangé. Oh, yén cang sing tadi milih. Cang kan bang lah kurenan. Coba kéngkén tuh. Eh, kurenan cangé jegég. Hah? Mata sipit. Cino. Sing jereng. Ah. Sing demen ngomongan timpal, sing demen. Kalem. Sing kolok. Apa buin mesti nguang tutur sing demen. Sing demen ngerumpi. Sing bongol-bongolan deh. Menu komplit. Komplit tuh, makanya beli harus ngalih yang do milih lah. Oh, yén cang ani kéngké ya man, kan itu perkara. Nah, artinya biar ya sugih asal jegég ya kangguang. Ah. Do milih. Do milih sajan tuh. Sing uli di gigi ya. Uli gigi. Ada cing mang tips nih. Yén ada cewek mau gigi gingsul di tengawan. Oh. Lung tekan kurenan. Kéngkén. Ciri-ciri cewek setia tuh. Lo kan ngeluarin enggak ngonyang. Wah, ada dadong-dadongnya di bucu. Sing itu nih mau kawat gigi ya, leh. Mau kawat gigi kan? Gigi aja dijaga apalagi hati. Wah. Mesepuk kéwala cang sing setuju. Kemudian sing mau kawat gigi. Gigi kawat aja besi. Ah. Tumpek landep. Masa cang mantenin gigi? Masa gigi jangan canang, jangan gantungan. Sing cocok. Am kita di gingsul, payu. Di gingsul. Apa nado gingsul di kepot, lung tuh masih. Kéngkén. Ciri-ciri cewek jujur. Udah lung tuh. Orin nggak ngonyang lu. Yén nado gingsul di depan. Begitu. Mediolas dong no kurenan tuh. Sing tadi tuh. Sing. Adi gitu. Celuluk lah. Dong kan kurenan geruda. Wah, geruda. Bahasa Cina apa main? Sing, kan geruda. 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 Cara kurenan cangé kan, luar biasa. Cang tek dini singgah ketiga, Pak. Makanya cang bingung ya. Ngéngkén. Ci uli Kemang Merta. Ah. Kurenan ci uli tiga. Karuan maklotekan tuh bunguté tuh. Bungut ci lambat. Kurenan ciné keras. Kéngkén tuh kan ngalih tuh cang berpikir. Wéh, rayu dogén di Bukit Kintamani tuh. Wih. Cang ditu nyang kedinginan apa sapa? Pasti Kintamani. Cang di tiang kebus. Adi kata. Kompor dagang bakso apa dagang? Amat menilai cang itu. Eh, rayu cang ku. Kéngkén lambat ci. Agus tuh nu kauping nyongké. Wah. Nyongké. Nuk ya. Oh iya, Agus tuh nah nyongké gitu jadi kan berlen lah. Oh. Kéngkén. Beda nang nyongké, nang butuh. Kéngkén. Nyak metunang aja cang, oke. Ah, masaut kurenan cangé, ajan kudu kane demen kencang. Ini lah kerjaan kaki kencang. Apa kéngkén? Cang berpikir nih. Kencang. Oh, adén tuh, ejek sajan penggondol. Ah. Ketang cang, masaut. Begitu, begitu. Men sekan kudu kane demen kencang, cang kudu guyu kan ya. Eh, jek bani sumpah. Ah. Eh, bet awang kan udah bidana belum goi kan aja. Wih. Ci ora playboy. Aduh. Kok itu cak rayu tuh. Terus rayu. Manggutan kurenan cangé. Artinya tuh. Ya, kurenan cangé. Oh, gitu asal mula. Asal mulané. Tapi jani lah mau kurenan artinya akad lah. Buat ini soya sekata. Soya sekata. Ian ini dibaca ini aka uku. Dibaca aku. PABI. Dibaca babi. Kalau digabungin. Ini aku babi. Cang sing man ngorang. Adi cang babi. Geningan Cina tuh seken tuh. Seken. Ubah, Pok. Ipidan maningsap bukan di malet. Lek ati ini jadi madak asing sap. Nanti baca aku. B A B I. Dibaca babi. Kalau digabungin. Ini babi aku. Cang nyak dogén lah artinya. Cang sing ngerti. Ini babi aku. Ané nyiptang tuh nu idup kok. Hah? Apa dadi Betara Hyang Guru? Cang dot melajah. Dot melajah. Oh. Koné kero belah nawang gending. Tuh gendingé Raka Sidan tuh. Judulnya? Dék Ulik. Ah, penyanyi. Oh, patuh penyanyi tuh. Cuma nemu sakit. Nang nén aja lu, Cek. Eken. Aduh, Cek, dong ada geruduk gitu. Wih, diaspal. Mau kalau diaspal. Aspal gitu. Tuh, eh, tuh ngubah-ngubah munyi. Baru dikembang mertu gengsi. Ada cing ngambek. Sing taruh pistakan dajan umah cangé tuh. Wih, maruas ke Badung dogén pengubah munyi. Pani mau kayak locong. Locong kepidan locong. Jadi robek. Mara mulih robek. Wih, mara takon yang was ijo. Nek jelone lah. Wih, soroh lah-lah dogén bahasane. Ih. Men ngingken mulih melali lah. Ngingken jani ngaben lah. Ih. Ngaben apa jani masalah. Ah, ngaben masalah tuh. Ngaben. Mulai sing lah masalah. Sing ngaben masalah tuh. Ci jeng makelo sing debuk. Di ngapa makai kono ci jeng? Wah, cang kono. Masan corona ci makai. Ijo ci makai. Di kantor polisi. Ben bulan di kantor camat gitu. Oh, kini, buser. Asing. Intel. Asing. Apa men, kenapa ci gitu? Di kantor polisi. Di kantor polisi kan biasa ngadukang luluh. Yang terkena renovasi tuh. Kan tapi cang makelo dini, beli, bapak dini cuma nah orang-orang dini kapan lah kok kemang bertemu lali sekiange gitu, Bli. Oh, tapi ci sering lah main. Oh, sering. Menek-menekin busung-busungnya di sini. Artinya terkenal lah cang artinya tukang penek gitu. Tukang telotor. Tukang telotor. Begitu gas amor. Mandi song anak tumpet deh. Oh, cang bedu cres, akan aku motor cang ngaunang cres. Tak pernah bapak dados iki liwat. Oh, dadi, dadi, Honda dadi, Honda dadi, oh, cang engleng, mau pada ngemenekang, cres, gitu. Tadi gitu. Cang Mio apa Yamaha tuh. Artinya motor, dadi motor. Oh, men Honda orang. Cing, cang Honda, Honda. Tua-tua meluk gitu, segala motor tuh Honda orang gitu. Nah, tapi nya nawang sagitang itu dane simpang kerut-kurit titiang. Sajo pasti. Apen pok kini yo. Oh, artinya kopi lah, kapa-kapa gitu artinya. Cara rago apa dini sapo no. Begitu mulai rago bang padu lah, oh. Oh. Nah, perkenalan ada sini madu. Ah, nyen. Yang cuma. Cuma cah sih biasa lah. Ada cenik. Oh, kada cenik. Umah ci di Kemang Merto. Yang ngalih ke Kemang Merto, ijo amin ci. Sing anak tadi. Sing anak tadi. Ciri-ciri umah ci ni. Wih, ciri-ciri umah cang, cang sing demen ajum li. Oh. Ada pelampor masab. Bedo. Misi garasi mobil. Mobilnya dogén enem. Apa kan? Innova, Inopi. Ah. Ngelah apa mobil itu? Nyen. Pajero. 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 Meme masih ngelah. Nyen. I memek. Ah, memek. Oto. Angkol-angkol masab. Misi garasi mobil. Misi cicing Eltor sih. Cicing ane mall tuh. Angkol-angkol masab. Garasi mobil. Cicing Eltor. Tuh mah sini. Sing dajan tuh macamnya. Aduh, mah bedek sih. Misi cicing kacang sih. Marokat dulu itu kongkong cicing kacang. Iya, iya. Kong, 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 kong. Berarti kan bungut cicing. Oh, kan bungut cicing cange patuh itu. Mani ya kan kok cicing bagian kajo tuh, woi, kong, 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 kong. Cicing cang lah, cenik lebih yang keras, cicing cang, cekaing, cekaing. Woi, cicing ada yang daju lah, yang bagian kajo, cekaing, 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 cekaing. Artinya menyesuaikan. Menyesuaikan diri. Baik, aduh. Suud malu mondok rada. Jani jadane ragone. Kalau sekan boleh? Ah, sekan. Sekan. Cang kiap-kiap apa? Padahal taen gelem cang. Pin banyak. Sing sekan cang gelem-gelemang. Genggen tuh. Dulu. Tuh. Saya menderita kencing batu. Setelah saya berobat di klinik Dongkang. Dongkang. Tuh, kencing batu saya hilang. Saya bisa kencing semen, kencing genteng, kencing batako. Jadi saya bisa membangun rumah. Terima kasih klinik Dongkang. Nu buka klinik itu. Klinik itu nu. Dot beli sakit. Kencing manis kok nah. Oh, adi gitu. Sun klinik Dongkang terus jadi kencing pahit, kencing pakah. Aduh. Aduh, ya sing seken itu. Seken jani. Cek bo. Sing masuk tanah. Cek bo, Bang Rocang. Oh, bongol-bongol lah. Nah, adané ji raga. Nah, suud malu. Apa buin adané dini raga? Seken, seken. Ah, seken. Seken. Nu pina keranjang praginané. Wadah keranjang kan ya? Tuh, anu nyén nanangé kadé adané tuh becek nganginang awanang ngencah dong grup lah. Uling jam 7 mapayas. Dut. Ya, beli. Beli ati. Suud malu monto raga apa adané. Mau canda pokoknya. Pamekasné adané beli kelawan cai dini mau madekat. Di Medang Kemulan. Aja. Ngiring minakadi pamargan Ida Anak Agung Anara Singe. Anaro. Anara Singe. Oh, Anaro Singe. Hah? Hah? Singe. Anaro Singe. Singe. Cang tumben kuda aja pung. Anaro Singe. Singe. Nah, cek, nah, Naruto, Bo. Kewah marah. Ci ajak latihan. Nah. Ngiring. Ida Anak Agung. Ida Anak Agung. Sané kalintangin wicaksana. Mapan ci sing inget. Ané ibi. Engkén. Ada kawasanan Ida. Paman, semengé ané buka buin mani. Saja. Paman, pang sida tangkil di ajeng nira, Paman. Nah. Ané jani apa buin artos? Amen pang sing kéto, pang teneng lakasé durus. Tangkilin Ida. Nah, makanya dulurin beli ni, Ci. Durus, durus beli. Enggak, gancangan pejalan. Jeruneng, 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 jeruneng. Wah. Wih. Dur. Cang beli. Sing makelo ada rasa pejalan. Ajahang pamargin iraga beli, suba neked dini. Jadi tangkilin Ida.